Assalamualaikum, hambonyo Allah, semoga dunsanak sehat wal afiah, baumua panjang, barasaki murah, dibari kaluarga sakinah mawaddah warahmah, salalu dalam lindungan Allah, dibari katurunan saleh dan salehah, iduik dalam bariman, akhir iduik husnul khatimah. Amma ba'du, adapun kamudian kapado dunsanak kami sampaikan, dangalah juo ini parmohonan, ambo yang daif punyo karangan. Takana di nasib bagian badan salamo hiduik di dalam alam. Umpamo urang dalam palayaran diguluang ombak diampeh topan, rusuahlah pulau manantikan. Sungguah jo kiasan kami sampaikan, pandangan api andak tukiakkan, pandangan jauah andak layangkan, baok maengong kiri jo kanan, bisiak nak samo kadangaran, imbau nak samo disawikan. Iyo tantang pondok pesantren. Balun batuah, balun lai paten, prestasi nan alun bisa diponten, alun tanamo di kabupaten. Alun ka dipartimbangkan di parlemen, hanyo yang ado baru parajen, segi bangunannyo dunsanak baru semi permanen. Tapi lai indak amuah jaren, dima ka ado urang ka ngepen, maklumlah kami urang kampuang tulen, tapi lai ado punyo komitmen. Sungguah samantang pun baitu, dikana maso nan dahulu, takana pasan daripado guru. Nurul yakin kok untuang batambah maju, ado badiri di saluruah panjuru. Dicaliak aripan maso itu, lah banyak generasi manjadi tuangku, tapi pasantren alun ado di situ. Barakaik doa daripado guru, baitu juo masarakaik nan lah rindu, tagaklah pasantren maso itu. Nurul Yakin Al-Arifi namo nan dibari guru. Apokoh nasib di Al-Arifi, baru ka tagak guru lah pai, nasib bak bungo kambang tak jadi, nan bak badiang indak baapi. Sayok sentiang tabang nak tinggi, tolong patenggangkan dek urang nan rami. Tatampuah juo galanggang rami, tacapai juo niaik di ati. Babumi sanang padi manjadi, anak buah kambang nagari nak rami. Ibadah ka Tuhan nak tali batali, batambah arek silaturahmi. Nurul Yakin Al-Arifi manjadi kota santri. Kapado dunsanak nan cadiak pandai, di ama nak pacah, di mukasuik nak sampai, karajokanlah kami mulai pambangunan kini nan sadang tabangkalai, karano kami nan kurang pandai, pangalan ka buah ndak kunjuang sampai. Arok di buah nan lakek di tangkai, dima mukasuik naknyo sampai, bia dijaik-jaikan duo jo patai, bukan dirintang karo babuai. Urang tibo awak kok lai ka sampai. Samantaro galanggang alun usai, nyawa jo tubuah lai alun bacarai. Kapado Tuan kami rang kayo dermawan, jikok Tuan ulurkan tangan, santano kurang laweh tapak tangan jo niru kami tampuangkan. Jikok satitiak ka kami lawikkan, jikok sakapa ka kami gunuangkan, jaso nan indak ka dilupokan, Tuhan nan indak ka manio-niokan. Sabijo zarah ka dipaliekkan, akan ditimbang di hari kamudian, baitu katarangan dalam Al-Quran. Saketek lai nak kami tambah. Mukasuik nak sampai di ama nak pacah, karano alam barubah-rubah, kadang di ateh, kadang di bawah. Cadiak basalin kayo balega, di sumbu juo roda baputa. Ado nan tajam, ado nan maja. Ado nan diangkek, ado nan dipahaka. Kini kariang isuak kok basah, kok nyampang putiak jadi buah, Nurul Yakin Al-Arifi sukses dan jaya, rahmat turun panuah barakah. Kito basamo nan ka mandapek tuah, akan dikenang sapanjang sajarah. Tapi nyampang patah di tangah, rabah mudo padi di sawah. Jamua salapiak kok nyampang basah, niatkan alah dicatat Allah. Nak siang bak ari, nak tarang bak bulan, adopun mukasuik jo tujuan, nak den dunsanak mungkin lah paham. Iyo maharok urungan tangan, nan jo materi, bia jo pamikiran, karano pesantren masih banyak kabutuhan. Sabagai gambaran atau partimbangan, kan lah samo kito caliak, kito saksikan. Nan labiah rancak, nan elok bana, dunsanak caliaklah ka lapangan, buliah kito bajabaik tangan. Demikian dulu permohonan kami sampaikan. Tarimo kasih ateh paratian, banyak maaf ateh kakurangan. Sabalun ditutuik disudahi, kapado dunsanak nan baiak budi, ateh sumbangan nan dunsanak bari, kami ucapkan tarimo kasih. Semoga balipek bagando Tuhan balasi, baumua panjang bamurah rasaki. Kok ado sakik nan sadang diidoi, semoga sehat samo sakali. atau masalah nan sadang dihadapi, semoga Allah mambari solusi. Kok ado hajat nan alun tapanuahi, semoga Allah manyampai. Nan sadang barutang, semoga capek talunasi. Kok ado doso nan takarajoi, semoga Allah mangampuni. Disadiokan sarugo untuak ka dihuni. Ditabang batang silantak, dikuduang sambilan jari, badapek doa dipintak, kok untuang Allah nak mambari.